السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق فسوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وبعثه رحمة للعالمين وهداية للمتقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله تعالى وساعدوا إخوانكم تفلحوا في الدارين. واعلموا أن خدمة الناس دليل على طيب المنبت وصفاء القلب، وإنما يرحمكم الله من عباده الرحماء، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء على الصحيح. واعلموا أن الدنيا دار محن والحياة ابتلاء، فالقوي فيها قد يضعف، والحي فيها يموت، فالسعيد فيها من اغتنم حياته في صالح الدين ونفع المسلمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم، كما ذكروا: خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه، وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره. قالوا: رواه الترمذي. وإن طرق الخير كثيرة، ومجالات الإحسان متنوعة، ومن أعظمها السعي في حوائج الناس والإحسان إليهم من إطعام للجائع وكسوة للعاري وعيادة للمريض وتعليم للجاهل وإنظار للمعسر وإعانة للعاجز وإسعاف للمنقطع وكفالة لليتيم وتفريج للمهموم وشفاعة في الخير، لأن خير الناس أنفعهم للناس. قال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko woni taguɗo, o hoddiri, o eɓɓi, ko kanko woni fewnuɗo, o hawrindinni. Ko waɗi kon fow ko kanko woni e waɗde. O jarribi, o jarribori okkugol, o jarribori kadi ɗalugol. O jarribori cellal, o jarribori ñawu, o jarribori doole, o jarribori loore. Hiɗen seedoo ko kanko tun woni Allaahu reweteeɗo. Allaahu reweteeɗo e hoore goonga alaa sinaa kanko, kanko tun alaa mo o kafidi, o alaa ɗimmo, o alaa o tokkal, o alaa nanndo. Hiɗen seedanoo o Nelaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib, hiɗen seedanoo mo nelal ngal wonde ko Allaahu on woni ko neli mo. O suɓi mo e hakkunde tagoore nden, o neliri mo giggol e hoolaare. O neli mo e yimɓe ɓen fow kadi. O neli mo fii faalaaɗo feewude, yo anndu ko honno feewirta. Fii faalaaɗo hulde Alla, yo anndu ko honno hulirta Alla. Hiɗen seedanoo mo kadi wonde o yottinno nelal ngal, o laaɓani mofte ɗen, o janfaaki. Yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokkin en kan diina, tabitina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Ɓe waɗi khutba on hannde fii ko fewndii kon, ɓe Aarabu ɓe inni, "Falikulli makanin maqal, wa likulli maqalin makan." E kala ko fewndii, Ko fii ɗun ɗon haanaa yewteede. Konngol bee konngol no woodi ka ngol foddi e wowlude. E nokkuure woo nokkuure kadi no woodi haray ko fodi e yewteede ɗon. Tawde jarrabuyeeji no yani e hoore yimɓe. E nooneeji buy e jarrabuyeeji. Goɗɗi no wowlee, goɗɗi no fankaa. Pertiji no yani e hoore yimɓe. E woɓɓe nokkuuli mun no sumi. Bal woɓɓe sumidi e nokkuuji mun ɗin. Jawle boni, wonkiiji boni, alhaaliiji buy jiiɓondiri. Ɓe waɗi khutba on ɗoo, Almuwasaatu fil Islam, faabagol e nder Lislaam. Lislaam ko honno jogii programme fii faabagol, wallugol, ittangol musiɗɗo mun annde, faabagol musiɗɗo mun maapiiɗo, aanuɗo, ɗun wi'etee almuwasaatu. Ɓe inni ɗoo, naam, ɓe rerɗini, ɓe noddi e yimɓe ɓen, yo yimɓe ɓen faabondir. Ɓurɓe marde ɓen, yo faabo ɓe ɓe ɓuri ɓen. Ɓe heɓɓe jarrabuyeeji, hiɓe haana walleede, ɓe haana tambiteede, hiɓe haana kafideede e sunu ko ɓe heɓi kon, sabu na neɗɗo woo neɗɗo ko o nokku ka jarrabuyee cippoo. Alaa daɗuɗo jarrabuyee e enen ɓiɓɓe Aadama ɓen. Ko honno Alla jarriborte? Ko ɗun ɗon jiɓaa. So o okkii ma jawdi bus, o jarribi ma, o ndaaray ko honno gollirtaa ndii jawdi hakkunde maa e ɓe ɓurɗaa ɓen. So o faɗinii ma, ɗon kadi o jarriboto ma ko honno waawataa muññorde, taw si a añantaa ɓe Alla okkori ɓen. Si o okkorii ma doole e laamu e teddungal, o ndarndoto ma ko honno huutortaa ɗun. So o jarriborii ma lo'ugol, haray o ndaaray kadi est-ce que a muññoto. Si ko cellal o okku ma, anndu o jarribi ma. Si tawi ko nawnaare o liɓi e ma, anndu ɗun non kadi ko jarrabuyee. Sa heɓu woo, sa faɗu woo, haray a ndaarete woni, ko examen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allaahu toowuɗo on, etoɗen wallitoɗen musiɓɓe meɗen ɓe Alla liɓi jarrabuyee e hoore mun ɓen. Si en waɗii ɗun, e koddori e Alla, en heɓay malal ka aduna woo, ka laakhara woo. Annden kurkanagol yimɓe ɓen, wallitagol yimɓe ɓen, tambitagol yimɓe ɓen, ittangol yimɓe ɓen annde, kafudugol e yimɓe ɓen ka welo welooji maɓɓe e ka sunuuji maɓɓe. Annden ɗun ɗon ko ko tindinta wonde neɗɗo on ko iwɗo e lasili laaɓuɗo. Ɓe wi'i tiibil almanbati. Wonde ka on tigi fuɗi ɗon, lasili ka o iwi ɗon, ko ka laaɓi. No holla wonde ɓernde makko nden kadi ko ɓernde laaɓunde. Ko moƴƴo ɓii moƴƴo, ittangol aanuɗo annde, faabagol maapiiɗo, hatonjinɗo e faabeede, e nooneeji ɗin o lintoyay goɗɗi goo ga. O wi'i sabu ko Alla yurminta e jiyaaɓe makko ɓen, ko yurmeteeɓe ɓen. Ko ɓen non Alla yurminoyta ɲande darngal. No waawi ka aduna ga o okkora. Hay ɓe yurmataake ɓen, hay ɓe moƴƴaa ɓen, hay bonɓe ɓen mo okka. Ko waɗi aduna on fotantaa mo hay huunde. No ari e hadiisi wonde si tawii no aduna on no fotanano Alla, no jogii valeur, beru embere gabitanwol sonsoliwi ko jogii valeur e men kon, keefeero yarataano ndiyan ka aduna ga. Kono kanko ɗun no tawata Hay neeɓol sonsoliwii alaa valeur ka men haaju men, a yi'ataa ka ɗun yeeyetee. Hay mo okki ma ɗun a faalaaka. Aduna on no foygitanii Alla ɓuri ɗun. Ko ɗun waɗi, mo o yiɗi e mo o añi fow mo okkora. Kono anndu ko jarrabuyee. O wi'i, annden aduna ɗoo ko galle jarrabuyee, ko galle ndarndagol. Jon doole hannde ka aduna ɗoo, janngo himo lo'a. Wurɗo hannde, janngo no maaya. Ko hombo woni malaaɗo on? Ko wi'etee malal, ko heɓugol ko ɗaɓɓaa kon. Ko hombo woni heɓuɗo ko ɗaɓɓaa kon? Ko wi'etee malal kon, sa'aada, fow no faalaano. Kala mo yiɗaa no kutu kutunno, ko yo heɓu ko wi'etee kon sa'aada. Heɓugol ɓuttu ɓernde. Heɓugol ko faalaa kon tigi, tigi, tigi. Ɗun wi'etee sa'aada. Kala mo yiɗaa, si ko balor nden o lati, ko ɗun o faalaa. Si ko hoddu ndun o hoɗi, ko ɗun o faalaa. Si ko otowal o dogini, ko ɗun o faalaa. Si ko tenue o ɓorni, ko ɗun o faalaa. Si ka lekkol o yahi, ko ɗun o faalaa. Fow ko faalaa, ko heɓugol ɓuttu ɓernde, heɓa ko faalaa kon tigi. Ɗun wi'etee as-sa'aada. Ko hombo woni heɓuɗo ɗun? Wonaa mooɓuɗo jawdi tun, maa heɓuɗo laamu tun, maa heɓuɗo ɓiɓɓe buy, maa cellal, maa teddungal, maa ganndal, maa ɗun ɗoo, maa ɗun ɗaa. Wi'i, ko mo tawata e ngurndan makko ɗan, o profitay fii waɗugol ko moƴƴi ka diina makko, o nafa julɓe ɓen kadi. Oo ɗoo heɓi sa'aada. E nder waqtuuji ɗin o ndaara ko fewndo honde neɗɗo gollata diina o heɓa buy. Si ɗon hewti o wakkiloo, ɗun no ari, no ara e mun, no fewndo suumayee, no fewndo hajju, wano tumbere jemma, e fewndo anndeeji njani tuma yani, o profita fewndo ɗon, o golla diina kan, ɓay fewndo ɗon no tono, no ɗuuɗi, no heɓa o buy. O wona kadi nafoowo yimɓe ɓen. Ko oo ɗoo woni malaaɗo on. Oo ɗoo woni heɓuɗo ko ɗaɓɓaa kon. Ɓe addi ɗoo hadiis, mi anndaa sellugol makko e anngal sellugol makko. Ɓe wi'i wo Nelaaɗo no maaki, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, wondaaɓe ɓen fow ka Alla, kala wonduɓe ɓe Alla ɓuri yiɗude wondigal mun ngal, ko mo tawata no ɓuri moƴƴude e ɓe o wondi ɓen. Ɓe neɗɗo mo tawata himo moƴƴi e ɓe o wondi ɓen, hiɓe yiɗi mo, himo moƴƴiri, wondiri e maɓɓe no moƴƴiri, no labira, ɓe wi'i wo ko oo ɗoo kadi Alla ɓuri yiɗude. Ɓe wi'i wo Nelaaɗo no maaki, ko ɓuri moƴƴude e hoddiɓɓe ɓen, ko ɓurɗo moƴƴaade e hoddiɗɗo mun. Ɓe wi'i hadiis on ko Imaamu Tirmidhi filli mo, min mi anndaa fii oo ɗoo hadiis. No waawi non hara mo selli. Maanaa on no selli. Maanaa on, si a moƴƴike e yimɓe ɓen, Alla yiɗete. Sabu na, no ari e hadiis, "Man istata'a an yanfa'a akhaahu falyaf'al." Mo heɓi feere nafugol siɗɗo mun, yo waɗu. Nokku goo wi'i, "Khayru nnaasi anfa'uhum linnaas." Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko ɓurɗo nafude e yimɓe ɓen on. Maanaa on no selli. O wi'i, laawi moƴƴere ɗin no ɗuuɗi. Laawi moƴƴere no ɗuuɗi. O wi'i, "Wa majaalatul ihsaani mutanawwi'atun." Ɗate kadi ka rewetee moƴƴereeji waɗee, ɗate ɗen no ɗuuɗi, ko nooneeji, nooneeji, nooneeji. Ko waɗantaa yimɓe ɓen, ko yimɓe ɓen hatonjini ko no ɗuuɗi. Kala ko waɗanɗaa goɗɗo ko dagii, ko o hatonjini, tawi mo aani ɗun, himo maapori ɗun, ittanɗaa mo nden annde ɗon, haray waɗani mo moƴƴere. O wi'i no jeyaa e ko ɓuri mawnude non e laawi moƴƴereeji ɗin, dogugol etoo fii haajuuji yimɓe ɓen no huntora. Doga fii haajuuji yimɓe ɓen. Kata katanno Fii no haaju yimɓe ɓen no huntora, no annde iwrana ɓe, no lorra pottoranoo ɓe. O wi'i no jeyaa non e moƴƴagol e maɓɓe, ɲammingol weelaaɗo, e holtingol holɗo, e ndaaroygol nawnuɗo, nelda mo du'anoo mo, e janngingol mo anndaa majjuɗo, e muɲɲanagol ɲawliiɗo mo heɓaali ko yoɓira. Inzaru lil mu'sir. Mu'sir ko mo, ko ɓilliiɗo, ko tampuɗo. O ɲawlore sabu tampugol. O ronka heɓude. Délai ka haalduɗon ɗon hewta. Inna ha, ustaas en, haray faala haray en faamondir. Inna ha, alhaali on haa jooni. Tawa naa wowlinkinnagol, no woodi wi'ooɓe, "Inchallah, wonaa ɓen dey." Hara ko ɓowran yororan. No weli hunduko fanni hendaaki ngel goɗɗo. Si hendike ngel goɗɗo, si Allah jaɓi, haray mo ko bayagal ngal on tigi ɓortike, on ɗon dolokke o wallini mo nokku goo. Ko tawa on tigi mara. Tawa o mara. Anngal jokkunooɗo mo haa o ɲawli on, on anngal iwtiraali ɓaawo makko. Haa jooni no jokki mo. Muɲɲanagol on, ɗun kadi ko moƴƴagol e yimɓe ɓen. Ko ɗun no ari e hadiis selluɗo. Goɗɗo tawi ko o njulaajo, ko e jeyaaɗo e Banu Israa'iil. O yeeya yimɓe ɓen. Himo jogii gollooɓe. O ɲawlay. O inna gollooɓe ɓen, si délai hewtii, yo yahu, ɓe yahu, yahe ƴantoyon ɲamaale ɗen. Ɗon jonno oɗa kartoji haa sabakaari, oɗa douzaine haa sabakaari yahane. O inna kala mo tawɗon o mara, yawtanee mo, accanon mo, no gasa Alla accanan enen kadi ko wonɗen e bonnude kon. Kala mo ɓe yehi ɓe tawi pellet oo ɗoo o mara, ɓe inna addu. Mi alaa, wallahi mi alaa. Ɓe tawa ko goonga, ɓe inna men muɲɲanike ma. Patron amen innuno ko men muɲɲano ma. Ye? Yo Alla muɲɲano. Alla muɲɲanii ɓe, Alla yawtanii ɓe kala bonnere ko ɓe bonnunoo kon. Idan, nennangol muɲɲanoo ɲawliiɗo mo heɓaali ko yoɓira, ko e moƴƴagol e yimɓe ɓe jeyaa. Ko ɓuri ɗun ɗon woo, ko si a okkii mo, maa a ɗuytanii mo kan bete. Wallitagol ronkuɗo, ɗun kadi ko ballal. Ronkugol ngol no, ko nooneeji buy. Neɗɗo no ronka hettugol hakkee mun, ko hakkee makko, kono o kanko tun, o waawataa hewtude ka hakkee makko on wonɗon o henndoo hakkee on. No hatonjini e relationji, no hatonjini e balle dow. An non junngo maa ngon no juuti. Pooɗaa téléphone tun, a, kaari dey, himo jogii haqqe huunde kaari, kono o yahii ɗon, ɓe jaɓaali few. Ɓe jaɓaali, o yiida e responsable jo on. Haray ɗoo, awa mi torike on ballal. E non, Excellence, lanni, ɗon on lanni, ɗon hannde kadi, ɗun ɗon régli, konte ko régli ɗun. Ɗon ko wallugol ronkuɗo. Mo alaa ko ɲammina hay ɓeynguure mun, ronka haɓude saaku hummaaro. Weeta wonde suuɗo. Oo ɗoo kadi ko ronkuɗo. Sa okki o saaku hummaaro, maa ko o sooda saaku hummaaro, a walli ronkuɗo. Ari a tawi goɗɗo no, otowal makko no paani, ko bee ngal puuse. Kanko tun o waawataa ngal puusude. Ayi, wallila, habbe men walla on. So, Alaaji, naate men, men duɲanay on ɗo. A wallii mo ɗon, a duɲanii mo, haa ngal huɓɓii ma, haa o gaarii ngal ka o faalaa ngal gaarude, a wallii ronkuɗo. Ko ɗun waɗi, noone ronkere nden no ɗuuɗi. Kala non ka tawata on tigi haa o ronki, kanko on beru ko o mari feere kon ko haa ɗo, ele haaju makko on huntaaki. A wallii mo haa o haaju makko on huntike, o an a jeyaama e walloowo yimɓe ɓen, e yurmeteeɗo yimɓe ɓen. O wi'i ɗoo, wa is'aaf lil munqati, ko non kadi faabagol taƴiiɗo. Munqati, ko yawɗo haa inni jooni lanni, c'est fini. Ƴi'ngol naafi an. No waawi hara ko seteejo, yaha haa njooɓa lanna few. O inna o ɗoo jooni, ko haa ɗoo min mi annduno. A wallitagol on ɗon, haa o yaha o hewta ka o fokkiti ton, maa o yiltito o arta ka o woni ɗon, ɗun ɗon ko faabagol. Neɗɗo nawna nawnaare, ɓe inna ɓe opération on ɗoo ko, si a opéraaka ɗun ɗoo, haray kontu e hoore maa fayda e mayɓe ɓen. Sa waawi, sa mari ko wasiyoɗaa, wasiyo gila jooni. Ɓe inna ma opération ko 12 millions. Tawa non o mara 1 million. Oo ɗoo kadi ko munqati, na o gasi jooni ɗoo. Haray ɗoo miɗo tori on, accana hakke kala ɓe mi wanno haray, ko yo ɓe yaafo lan. Paykoyankoy haray on, mi halfini on koy, wiyete munqati, ani taƴike lanni, hande kadi tamaw alaa. Wallitagol on ɗon haa beru ko mari feere kon haa o hetta kadi tamaw. Ɗun ko ballal mawlanaangal ngal Alla o yoɓay, o yejjitantaa ɗun goɗɗo. O wi'i, "Wa kafalatin lil yatim," fawtagol alyatimaajo kadi, ɗun ɗon no jeyaa kadi e ballal. Ko woni alyatimaajo? Ko mo ben mum maayi, tawa kañun hellifaaka. Paykun kun ben mum maayi, hara hellifaaka. Yen mari ɗun bus, wonɓe e tampude tawa heɓataa ko yoɓa ka janngata. Kañun e neene mun tun wondi. Ko beru ko neene mun yangi, sa'i gato, maa yeeyi banaana, maa yeeyi leemunne, maa waɗi ɗun ɗoo, maa waɗi ɗun ɗaa, heɓa ko naɓa, ko yoɓa ka duɗal. Tawa mara feere yoɓugol ka lekkolji. Si nawni ko tuma hewti nokku goo, si naa ɗun ko paracétamol maa ko heɓi wo, baaba darotooɗo alaa. Tawa no mari bappiraaɓe jogiiɓe jawle, no mari baaba mawɗo jogiiɓe, no baajo, no ɓe gertito wo. Na sonnaajo ngo jaɓaali ñombiteede ɗoo, o yiiday ton, o yiiday ton e aduna. Kanko e aduna ɓe gerday ton. La ilaha illallah. Wallahi ɗun no ɗuuɗi. No woodi immiiɓe e gaɗa maaje, kontinanji, ari no ne'ana en ɗoo alyatimaaɓe meɗen ɗoo. No ɗoo nokkeeli ka alyatimaaɓe wona e ne'ede. Ɓe tawata ɓe anndaa ko hay honto Lagine wontiri. Tawa an ɓiɗɗo baaba gooto maa, maa ɓiɗɗo kotoo maa, neene gooto maa, alyatimaajo no ɗon a wakkilaaki ne'ugol mo. Laaɗo maaki min e fawtiiɗo alyatiima ne'i, menen ɗo ko nii, men fiilondiray men naata ka aljanna. Ɗoo kadi ko ballal goo. Wi'i wa tafrijul almahamum, jogiiɗo himme, annde, maapaare. No suni, etagol ittana mo sunu on, ɗun kadi ko ballal. Shafa'atin fil khayri, yewti fii ɗun ɗoo, tefugol fii no moƴƴere heɓora. Ɗun kadi ko wallitagol. On tigi no faala naatugol ka fonction publique. O alaa sabu. An hiɗa mari sabu. Tefanaa mo, o dey no mérite, o jogii kaydiiji, mo waɗi ɗun ɗoo, mo waɗi ɗun ɗoo. Wallee mo. O walliree ɗun ɗoo a tefi no moƴƴiri. Ko neɗɗo hoolaaɗo, wawɗo julayaagal, kono o maraa hoore manan kun hay huunde. Naɓaa mo ka patronjo inna o, miɗo hooli o, o na sifa koye pay koye tic-tac koye. O, mo waawi yeeyude, mo anndi no yeeyirte, kono o alaa, kono so jonnee mo marchandise, wallitoɗo mo yandi. Ko ɗun ɗoo woni tefoore. Shafa'a, ko yaa wallito, jeejanaa goɗɗo haa haaju makko on huntoo. Tawa on tigi ndaaru ko feƴƴi e woɓɓe, woɓɓe goo waɗii ɗun, kono ɓen tawi ko kamɓe ronditoyto, kono fow naa gootun. Sa waɗanii yimɓe ɓen, tawa ko fii Alla waɗirɗaa. Si no yiɗi yo yimɓe yo yoɓe, ko moƴƴi. Si yiɗi tawa ɓe yoɓe. Alla kanko o yoɓete. Wallahi, o yoɓoyte fewndo ko a sikkata. Jiɓoɗaa ko honno ɗun ɗoo woniri. Alla adda solution ka tawata an tigi a miija, hari a miijataano ɗun few. Tawa ko ñawno Alla neeɓi, an a yejjitiino. Kono kanko o yejjitataa. Sabu ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko ɓurɗo nafude e yimɓe ɓen wo. Alla subhanahu wa ta'ala o wi'i, e cowndi yimɓe ɓen yahugol gunndooji, gunndooji. Ko heewi ko moƴƴere ɗuuɗaa e mum. Ko gunndooji ɗuuɗi wo, anndu goɗɗum no nder ton. Ɓee to no yiidude, awa ɓee to no yiidude, he, o minani o ɓe tun modiray to, minani ɓe waɗay to. Ha? O wi'i ko heewi ko moƴƴere yaltataa e ɗum. O wi'i sinaa hara ko gunndondirɓe, ɓe haldi, ɓe yamiri yo sadaka itte, yo moƴƴere waɗe, yo goonga tabutu, yo yurmondire, yo moƴƴine hakkunde yimɓe ɓen. Si tawi ko ɗum ɗon, on gunndooɗo ngon ɗon no moƴƴi, mo waɗi ɗum ɗon, tawi ko fii Alla o waɗiri, inchallahu, Alla o jonnoyay mo njoddi mawndi ɲande darngal. Yo Alla o yoɓ en njoddi mawndi ɲande darngal. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله المحمود على كل حال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن من المواساة مشاركة الإنسان لأخيه في مشاعره، خاصة في أوقات حزنه. من ذلك مواساة النبي صلى الله عليه وسلم للمهموم الحزين. فعن أبي سعيد قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم المسجد، فإذا هو برجل من الأنصار يقال له أبو أمامة، فقال: يا أبا أمامة، ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت صلاة؟ قال: هموم لزمتني وديون يا رسول الله. قال: أفلا أعلمك كلاما إذا قلته أذهب الله همك وقضى عنك دينك؟ قال: قلت: بلى يا رسول الله. قال: قل إذا أصبحت وإذا أمسيت: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. قال، يعني أبو أمامة: فقلت ذلك فأذهب الله همي وقضى عني ديني. قالوا: رواه أبو داود. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, yetteteeɗo e alhaaliiji ɗin fow. Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, kala wo ko o waɗi, ko yaawi o jaaraama. So o koriima, ko yaawi o jaaraama. So o ɗaliima, wi'a o jaaraama. O selliniima, inna o jaaraama. O nawniniima, inna o jaaraama. O okkoriima jawdi, inna o jaaraama. O sunnaniima ko marnoɗaa kon, inna o jaaraama. Fii honɗum? Sabuna kon ko o waɗu maa ɗon, ko a faalanooka, himo mari ɓuri ɗum. Kala tanaa mo heɓuɗaa ɗoo, ta sikku tanaaji Alla ɗin ko ɗon ɗi hatti. Mo mari tanaa toonin ɗum kadi. Ɓay ko ɗon o hattan ma, innu alhamdulillahi. Ko ɗum Alhasanul Basri o wi'i, min, si mi heɓii jarrabuyee, mi inna alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ɓe wi'i fii honɗum? O inni goo taho. Miɗo anndi ko Alla waɗi ɗum. Ɗiɗi on, miɗo anndi si mi yetti Alla, Alla yoɓay lan. Tati on, miɗo anndi Alla no mari tanaa ɓurɗo on ɗon, ɓay ko haa ɗon hatti. Mi inni alhamdulillahi. A wi'ay an, a anndaa wo ko waɗɗa Alla, haa ndaara woɓɓe goo ko honno ɓe wuuriri. Inna, hey, mi jokka alhamdulillahi nani. Ko ɗum waɗi ka aduna ɗo, ndaarir wontirɓe senngo ley maa ɓen. Ka wakkilagol ka diina, ndaarir wontirɓe senngo dow maa ɓen. Ko ɗum woni haray a welsindataako ka diina. A yawataa ɓer ko Alla okkor maa kon, sa ndaari ɓe ɓurɗaa ɓen, a ndaaraali ɓurɓe ma ɓen. En yettii mo e ɗin alhaali, hiɗen seedanoo mo haqqe makko wonɗo e hoore men on, hiɗen seedanoo Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo Alla, ko nulaaɗo Alla. O yottini nulal ngal, o laaɓani mofte ɗen reedu. Yo Alla hisin mo, hisina sahaabaaɓe ɓen fow, hisindina en e maɓɓe, hisina kisiyee mawɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no jeyaa e wallitagol goɗɗo, kafdugol e makko so'anɗe makko ɗen, ɗe o hertori ɗen. Masha'ir. Tentini fewndo wagutuuji sunu. Tawi musiɗɗo maa no heɓi annde, jawdi makko no bonna, maa no boni. To jalu ɗon. Ta hollu wonde an ɗun naa problème non. A hollugol ɗon annde, hay sa walliraali mo hay huunde. Kono o tawa ka haqiiqa, ɗun ɗo no maapi ma, no aani ma. A faalanooka ɗun ɗo. Ko ɓay tun e junngo maa woni. Ɗun ɓeyda giggol hakkunde mon. Kono so so'i ɗon wonde hiɗa weltori o jarrabuyee mo o heɓi, ngun ngayngu ɗun ngu iwataa e ɓernde makko, fannin himo wuuri. Idan, waɗu ɓeru ko marɗaa feere ko. Hay si ko du'anagol mo, waɗan mo du'a, yo Alla ittane o jarrabuyee ɗo. Alla waawne muññagol jarrabuyee on, yo Alla lontinane ko ɓuri moƴƴude. Ɓe addi ɗo qissa. Ko Alla anndi sellugol makko, kono karfeeje wonɗe nder gaadin du'a on, qissa on mi anndaa si mo selli. Kono kam pellet konnguɗi ɗin wonɗi ley ga du'a on no ley ga on non kan no selli. Ɓe inni ɗo, Abu Sa'id, c'est que Abu Sa'id al-Khudri, o wi'i wo Nelaaɗo ñande goo o naati ka juulirde, o tawi gorko jeyaaɗo e taakamɓe Madiina no jooɗii, wi'eteeɗo Abu Umaama al-Bahili. Nelaaɗo maakani mo, "E, Abu Umaama, ko honɗun waɗi mi yi'ii ma hiɗa naati jooɗii ka juulirde ɗoo, wonaa fewndo julde? Naa wagutu fewndo julde, naati jooɗii ɗoo an tun ka juulirde ga, an tun, kori jam?" Qaala Abu Umaama o wi'i, "Humumun lazimatni wa duyunun." Ko anndeeji maa paareeji, ko ɗin mi wondi e muuɗum, e ñamaale. Ɗum joɗɗini mi ɗo. Miɗo jogii anndeeji, jogii maa paareeji, e ñamaale. Mi taw yo mi ara min tun mi jooɗo ɗo, mi miijitoo ko honno mi ƴettitirta. Ɗum aanni Nelaaɗo, maapini mo. Kono kanka naa o patron koy, naa o milliardaire few. O wi'i, "Ene, a accataa mi yeeto ma ɗo konngol ngol wowlaa. Ko mi anndinoo ko konnguɗi. Kalimaat, ko kalama. Du'a, a accataa mi anndire ɗo du'a, si a wowlii on ɗon du'a, Alla ittay, pottinay nde annde ma, nde maapaare ma, o yoɓane ñamaale ma ɗen. A accataa mi waɗane ɗum, mi anndina ɗin konnguɗi." Abu Umaama inni, mi inni, "Ee, awa ko non tigi, bisimilla Nelaaɗo. Bisimilla, maakane lan. Miɗo tuɗi noppi." Ɗo non, ɗo miɗo anndi buy yo tuɗu noppi nani. Sabu na maapaare nden no woodi. Ñamaale ɗen no woodi, no dogini woɓɓe. Haa jentoɗen ɗo, ngol coorawol ɗo, e hoore kuɗol addataake fes. Na hoore kuɗol. Jente ko maaku Nelaaɗo kadi sallallahu alaihi wasallam. Ɗar kanko Abu Umaama o jarribi, o tawi ko goonga. Enen kadi en jarriboɗen. No, hi'en jogii anndeeji maa paareeji, ko Alla tun waawi ɗi ittude. Calcul ittataa ɗi. Naam, o wi'i, "Qul idha asbahta wa idha amsayta." Wi'u, si woni a weetii bimbi subaka, bimbi wi'a, bimbi maa e kiikiiɗe kadi. Bimbi wo kiikiiɗe o wi'a, jannga o du'a ɗo. Inna Allahumma, Alla, inni no min, a'udhu bika, miɗo moolo ma, miɗo tori ma ya dandan, minal hammi. Jooni janngen mo tawo e Arab on haa yimɓe ɓen, imo ka Hisnul Muslim. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani, wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali, wa a'udhu bika minal bukhli wal jubni, wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal. Ko du'a on ni. O wi'i, wi'a bimbi e kiikiiɗe, Alla, miɗo mooli ma dandan bone e himme. Ham ko huunde nde a, ya faalaande heɓude, kono a heɓaali nde taw. Ya maapi, est-ce que mi heɓay ɗum, kaa mi heɓataa ɗum? Huzun, sunu, ko huunde nde heɓunoɗaa nde fuuti ma. Yani hammu araali taw. Ɗa maapi, taw si o jiwo mo mi faala ƴamude, taw si mi heɓay o. Ɓe taw, ko mi, ɗum huunde ka, taw si mi heɓay ɗum, taw si, taw si. Ɗum ɗon koko arata. Ham. Ɗum ɗon hara goɗɗo ɗaano. Mo miijo, taw ko hono o problème ɗum ɗo, ko hono feƴƴirta. No saati, koko saati. Husnu, ko lanni feƴƴi. Goɗɗo e yimɓe salaf, yimɓe moƴƴuɓe, o inni, hey. O wi ko araali kon, tamaa ko ɗum ɗon, ɗum haɗo ma ɗaanagol. Allah eɓɓiino ko honno ɗum arirta. O wi ko feƴƴi kon, ta ɗum maape, haa kadi ɗum, haa ronka ɗaanaade. Ɓay ɗum ɗon a hettataa ɗum ɗon hannde kadi. Ko honno tambinta hoore ma? Ko arata kon, Allah no waɗi programme ko honno ardata. Ko feƴƴi kon ɗon ɗon laawike. Idan, maapi fewndo ko fewndi fewndo, ko wawɗa waɗde kon fewndo ɗo. O wi inna kadi, Allah mi moolike ma ronkugol e ngaameelo. Ajiz, pour taafuyaagal. Gaynataa huunde. Ko min minen ɗum ɗo, minen mi gaynataa ɗum ɗo, mi mara feere. Kasal e ngaameelo. Ko min mina miɗo ronki, miɗo ɗomanni, ɓernde an nden maayanay. Mi faalete waɗde huunde kaari seeɗa, ɗum mi tawa ɓe ŋorre ara, mi ɗomanno. No yimɓe men buy wayi hannde. Buy, etoma, non, le pays là. I leydi ɗumannaaki. Tawi, est-ce que on ɗo an waɗɗa fii yo pays on yaaru yeeso? Honno wonɗa e gollude? Ɗi pays ji yaaruɗi yeeso, a tawa goɗɗo no golla toon leere 14. Est-ce que aɗa gollude leere 5? Hay leere 5 alaa e gollude. Tawi. Idan, inna Allah dandan ngaameelo e ronkere. Allah miɗo moolo ma minal bukhli e nguddan, wal jubni e kulol reedu. Wonɗo nguddan e kulol reedu, ko jikkuuji ɗi julɗo fotaa e jikkitorde few. Inna wa a'udhu bika, Allah miɗo mooli ma, miɗo tori ma ya danda min ghalabati dayni, ñamaande foolugol lan, wa qahri rijali e worɓe foolugol lan. Worɓe, mi wonugol ley sous pression tun, min, yimɓe fof no ɓuri mi doole. Min mi wona neleteeɗo tun, mi wona kurketeeɗo tun, mi wona laamaaɗo tun. Allah danda waɗugol lan, tawa Allah ta waɗanan ɗum. Allah ta ñamaande foolan, Allah ta worɓe ɓen kadi fof foolan. Tawa woɓɓe goo foolete, woɓɓe goo arna sengo dow ma. Kono an kadi eto, wona sengo dow woɓɓe. O wi, wi'a ɗum ɗo bimbi, wi'a kiikiiɗe. O wi, kanko omo fillano en. O wi, mi waɗi ɗum. Mi wowli ɗum bimbi e kiikiiɗe. O wi, maapaare ko mi maapinoo kon Allah itti. Ñamaande nden Allah yoɓi. Hadis on, ɓe wi ko filli mo ko Abu Dawud. No jeyaa e ɗum ɗo fii wallitagol aanuɗo ka maapaare makko, wo Abu Bakri e Omar, ɓe yahuno ka o sonnaajo wi'eteeɗo Ummu Ayman. Ɓaawo Nelaaɗo faatike, Abu Bakri inni Omar, mahen ka ɓe yummiraaɓe Ummu Ayman. Mahen juuroɗen ɓe, ndaaren ko honno ɓe fewndori. Ɓay Nelaaɗo immotono haa, seeno haa ka maɓɓe. Nelaaɗo faatike. Tawi en accir ɓe ni, mahen enen kadi ndaaren ko honno ɓe fewndori. Ɓe yahi. Ɓay ɓe hewtoyi, ɓe hewti, o yi'i ɓe tun, o wulli. O wulli, o wulli, o wulli. Ɓe inni, "Ko honno wullin ma? A anndaa ka Nelaaɗo seenii ton. No moƴƴani mo ɓuri ka o woni ɗoo." Yani ɓe sikki ko ɓay Nelaaɗo faatike, ko faatagol Nelaaɗo ngol, ko ɗum ɓay hari Nelaaɗo no faati neeɓaali. O wi'i, "On ɓuraa lan anndude. On ɓuraa lan anndude wonde Nelaaɗo ka o seenii ton no moƴƴani mo ɓuri ka o iwi gaa. Wonaa ɗum wullinimmi. Ɗum anndi ko ɗum wullinimmi. Ko wullinimmi ko mi anndi wahayu lanni hannde kadi. Wahayu arata hannde kadi. Jibril arata hannde kadi. Ñaawoore goo arata hannde kadi. Ko heɓɗen problème ji ɗoo hannde kadi, o Allah imminta Jibril yo ar yeeto en solution. Ko ɗum. Na mayde Nelaaɗo nden. Ko ko waawi on taƴi kon. Ko ɗum bi maana karamokoojo nafuɗo, so maayi wonaa ɓanndu makko ndun. Ko nafoore ko joginoo kon, ko ko tawata ɗum ɗon fayde taƴi hannde kadi goɗɗo waawataa waɗde sifa ɗum. Ko ɗum haala, ko ɗum woni ko yurmi kon. O wi'i ko ɗum woni ko wullini mo. Ɓe fof ɓe wulli. Ɓe wulli. فهيجتهما. O wullini ɓe. Ɓe wulli, ɓe anndi pellet ɗum ɗo ko goonga. Hannde kadi wahayu alaa. Lutti waggol ijtihaadu. Fii qissaaji wallitagol neɗɗo tampuɗo no ɗuuɗi. Etoɗen en fow gooto kala bir ko mari feere kon. Mo tawata alaa feere ɗum ɗon, an ko marɗaa feere kon, tawale ɗa waawi mo wallitaade, hara an a tampaali haa wallito mo. Wonɗo o wonɗo. Wonaa fii laamu noddi yo ɓeeɗa walle. Wonaa fii kaari noddi yo ɓeeɗa walle. Haan fodduɗo e walle ɗo yo walle. Laamu noddi nodda. Tampuɗo on, wallito mo. Alla wallete. Ko Alla yurminta wo, ko neɗɗo yurmeteeɗo. Si Alla ɓurniima e hoore yimɓe ɓen ka jawdi, yo ɗum anndu. Wallito ɓe. En torike Alla subhanahu wa taala, yo Alla ittan en ɗii jarrabuyeeji. En torike Alla subhanahu wa taala, yo Alla ittan en ɗii jarrabuyeeji. Yo Alla dandu en gere ka leydi men ɗoo. Alla waɗu giggol e yurmeende hakkunde ɓiɓɓe ndii leydi. Yo Alla fewnu, o waɗa yurmeende e ɓerɗe ɓe ardiiɓe ndii leydi. En torike Alla subhanahu wa taala, yo Alla o reenan en karamokooɓe ɓen, o arsika ɓe wowlugol goonga, o arsika yimɓe jaɓugol ko ɓe wona e wowlaneede kon. Alla waɗu en yimɓe wowlooɓe goonga, jaɓooɓe goonga kadi. En torike Alla subhanahu wa taala, yo Alla ittan en anndeeji ɗin fow. Yo Alla o ɓeydan en yaajeende nden, yo Alla ɓeydan en neweende nden, yo Alla ɓeydan en ɓuttu on, yo Alla ɓeydan en teddungal ngal, yo Alla ittan en baasal ngal, yo Alla ittan en ɗii ñabbeeliiji, yo Alla lontinir ɗi cellal. En torike Alla subhanahu wa taala, yo Alla lontinir ɗi cellal. Ɗaɓɓuɓe du'aa ɓen, en torike Alla, ko Alla anndi ko ɓe miiji, ko ɓe faalaa, ko moƴƴani ɓe kon aduna e laakhara fow, yo Alla okkor ɓe. Ko ɓe huli kon fow, yo Allahu dandu ɓe. En torike Alla, julɓe ɓittinaaɓe ɓen, yo Alla ittan ɓe ɓitteende nden. Ñawliiɓe ɓen, yo Alla okkor ɓe ko ɓe yoɓira ñamaale maɓɓe ɗen. Waasuɓe ɓen, yo Alla okkor ɓe jawle ɗuuɗuɗe. Marɓe ɓen, yo Alla ɓeydan ɓe ko ɓe mari kon. En torike Alla subhanahu wa taala, yo Alla ɓeydan en peewal, Alla ɓeydan en kulol Alla, Alla ɓeydan en yaajeede, Alla ɓeydan en neweende, Alla ɓeydan en ɓuttu. En torike Alla subhanahu wa taala, yo Alla ɓeydan en kulol Alla. Alla waɗu en malaaɓe, waɗa en naatooɓe aljanna. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا. تراصوا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Haray ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'aano e Nulaaɗo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Haray en du'ano ɓe ɗo, imam meɗen, imam meɗen Buure. Haray en du'ano jama julɓe ɓe ɗo, ɗum ka feewti ɗo, haa ɗon e jaɓe e walli e jaɓe. Haray.